Wid i d-yettwalin TQ5, nuɣal-d alamma d ɣur-s. Ɛaziz, graphiste n Waktadu. D yiwen unaẓur, akkaki imu neqqar l'infographiste s tefransist, iḥercen mliḥ mliḥ, akka ur d-nenna di tesgilt-nni yezrin, d win i d-ileqḍen yakk ayen illan d archive n inaẓuren d wudmawen yettwassnen n Yiqbayliyen i ixedmen akkaki tiliẓriwin nniḍen, ladɣa tigad n Fransa, yecban FR3, yettmuqul amek ad t-id-iṣeggem, ama d ṣṣut, ama d tugniwin, neɣ les images, t-id-yettarra akken iwqem. Aṭas i ɣ-d-yuran, nnan tanemmirt aṭas, aṭas mi ɣ-t-id-tewwiḍ. Nuɣal dima d ɣur-s Ɛaziz, ad wen-d-iniɣ i wacu i d-nuɣal ɣur-s, acku ixdem-d tavidyut tis snat n Meksa, tin i iɛeddan yeẓrin, i d-twalam, nebḍa-tt d iḥricen, aṭas i ɣ-d-innan, a wi yufan, yukan ad ɣ-tt-id-terriḍ akk akken ma tella. Tagi, ad tt-id-nerr taggara n tedwilt-agi, akken tella, tettwaxdem di 27 di meɣres, 77. Maca tis snat-agi yexdem s yisa n nebdu, tettwaxdem di 16 meɣres 80, xaṭer Meksa aṭas i t-id-yessuturen, ladɣa tasuta tamaynut tewhem deg wayen ixeddem, acu d ccna-nni i ifazen, yettawin s amezruy, amek i qqaren s tefransist, il nous fait voyager à travers l'histoire lointaine des Amazighs. Meksa Ɛebdelqader i ɣ-yeǧǧan tuber 1988, ilul di 54 di taddart n Mira, deg At Jennad, di tmurt n Yiqbayliyen. S-iniɣ i unebgi-agi tikkelt tis snat, Ɛaziz Akfadu, graphiste, azul fell-ak a Ɛaziz. Azul fell-ak a Mass Racid. Tikkelt-a nekk i k-d-isawlen a Ɛaziz, axaṭer walaɣ tessufɣeḍ-d tavidyut tis snat n Meksa. Kaki tt-id-nesɛeddi tura kan, ma nekfu nekk yid-k asqucceḍ-agi n yimeslayen. Ad ɣ-d-tiniḍ amek i tt-id-tufiḍ, d acu txedmeḍ? Xaṭer tenniḍ-iyi-d zeffir temzikent, en dehors de la caméra, tɛettbeḍ fell-as aṭas, aṭas. Ama d ṣṣut, ama, a wi yufan ad ɣ-tesfehmeḍ amek i txedmeḍ, d acu iɛewwiqen i d-tufiḍ di tvidyut-agi tis snat, uqbel ad tt-id-nwali, a Ɛaziz. Bon, déjà, la vidéo, yakan tewjed, akken i tella tettwali imdanen, ccɣel d'origine, tesɛa copie de les morceaux, en même temps, le son, ixuṣ kra, ixuṣ aṭas. Donc, c'est un travail technique entre le son, l'image, tu vois, ad tqeɛɛdeḍ yiwet yiwet, dqiqa ɣer dqiqa, bac akken ad tt-id-tesdukleḍ akk, ad teffeɣ s udem-agi i tella akkagi tura. Donc, beaucoup de travail technique, notamment le son. Le son, l'image. Xaṭer akken ad teffeɣ, tekfa. Donc, ihi, aṭas a Ɛaziz i tɛettbeḍ bac ad tekkseḍ les coupures de son-nni, bac ad tufeḍ la bonne image, parce qu'il y a le flou, aṭas n lweqt i tesɛeddaḍ fell-as, neɣ akka? Bien sûr, surtout ad tetbeɛḍ, akken qqaren, par seconde, ccɣel, la photo, la photo ad tettabaɛeḍ, akken ad ẓren di tella l'erreur neɣ ḥaǧa, tkurrijiḍ. Bac akken ur yettḥass ara s le problème technique. D'accord. Bac tagi akkit, yusa-d, txedmeḍ, c'est un travail technique beaucoup plus. Mačči d ḥaǧa. S tidet, axaṭer tenniḍ-iyi-d zeffir temsikent, d ulaqrar, wigad i tt-id-ttawin sya u sya, ur ttekksen ara logo-inek, xaṭer tɛettbeḍ deg-s, xaṭer ilaq ad nelmed akken win ay iɛettben di ccɣel, ilaq ad irespecti quand même leɛtab-ines, xaṭer ma yella akkaki ad teddmen akkaki les vidéos bla ma qqaren-d anwa i yellan zeffir-s, diri-t, yecmet waki, neɣ akka, a Ɛaziz? Yella waya, llant ccɣel n yimdanen, ad afen akkagi lḥaǧa, ad tt-awin, ad tt-gezmen, neɣ ad rren logo-nsen, akken i sen-yehwa, amzun ur d-wwin ara même pas la source, akkagi, neɣ anwa i tt-id-yerran, surtout akkagi acki tella la vidéo, ulac-itt yakan, tban anwa i tt-id-ixedmen. Mačči am la vidéo anda nniḍen, les sources, qwant les sources, donc dinna ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ exactement le repère. Mais acki la vidéo, j'avais publié depuis 40 ans-agi, donc iban kan, ad tebɛeḍ la source, yiwet la source i yellan. Ihi, keččini logo-inek atan iban, ad t-id-twalim akka, yal tikkelt ad twalim akka ccɣel am akka igerrez mliḥ, mliḥ. Ad ilin wiyaḍ, maca Ɛaziz yezwar s annar-agi, d ulaqrar nqader lecɣal-ines, d ayen igerrzen i ixeddem, mazal d-rennun aṭas n temsal nniḍen, inaẓuren nniḍen i d-yeffɣen 40 iseggasen ar deffir, akkaki, am tigad-agi n Meksa. Tura bɣir leɛḍil ad nruḥ ad nẓer tavidyut-agi tis snat i d-yeffɣen di tesgilt Mosaïque n FR3, aɣbalu d l'ENA, yawed-as akken iwata Ɛaziz. Walit-tt-id, Meksa di 10 meɣres 1980, akken kan yebdu ad tembiwel liḥala di tmurt n Yiqbayliyen, ad d-itteddu tafsut Imaziɣen i yettwassen. Walit-tt-id ihi, ad nuɣal ɣur-wen. إخواني، أخواتي الأعزاء، صباح الخير. الآن يسرني أن أرحب للمرة الثانية بالأخ مكسا. أهلا وسهلا. Bonjour, Djelloul, et je dis aussi bonjour à toute l'équipe de Mosaïque. أطلب منكم العفو لأنني سأتحدث معه باللغة الفرنسية. Meksa, tu viens à Mosaïque pour la deuxième fois. Et la première fois, il y a longtemps, tu étais parmi les premiers chanteurs qui sont passés dans cette émission. Alors, depuis ? Bah, grâce à cette émission, j'ai pu décrocher beaucoup de contrats en France Je suis parti en tournée à travers pas mal de villes de France et puis ça m'a permis d'enregistrer mon deuxième 33 tours. Mosaïque t'a porté chance et ça fait plaisir. Dis-moi, comment est-ce que tu te situes dans ce mouvement de la jeune génération de la chanson nord-africaine ? Pour dire les choses, pour appeler les choses par leur nom, tu es un chanteur engagé. Comment est-ce qu'on devient un chanteur engagé ? Bah, on commence bien sûr par être révolté par beaucoup de choses, pour devenir un chanteur engagé. C'est justement mon cas, j'ai été révolté par beaucoup de choses. Et j'ai choisi ce style, bien sûr, dans le but d'évoluer la chanson berbère et de la faire connaître un peu dans le monde. Donc, tu n'es pas seulement un chanteur, tu ne chantes pas seulement des chansons à l'eau de rose, mais tu es aussi un homme qui vit dans un monde, parmi un peuple. Oui, c'est ça. Très bien. Ben, j'espère que, je crois que tu prépares un nouveau 33 tours. Oui, actuellement, je suis en train de préparer un troisième 33 tours que j'enregistrerai bientôt, espérons. La première chanson de Meksa s'appelle Massinissa. Bien sûr, elle évoque le légendaire roi numide Massinissa qui, comme Jugurtha et Hannibal, se sont opposés à la colonisation et à la pénétration romaine. La deuxième chanson que nous venons d'entendre s'appelle Zelgoum. C'est un conte qu'on raconte pendant les veillées d'hiver, quand le Djurdjura est couvert de neige. C'est l'histoire d'une jeune fille. qui a décidé de partir. Donc c'est une chanson de circonstance puisque l'émission est sur les femmes. C'est une jeune fille qui a décidé donc de partir parce qu'on a voulu la marier de force. Celle qu'on va entendre maintenant, la troisième, Tagrawla. Tagrawla en kabyle, ça veut dire révolution. Et bien sûr, c'est une chanson qui est dédiée à tous les hommes et à toutes les femmes, à tous les peuples qui luttent pour leur liberté et pour leur dignité d'homme et de femme, bien sûr. Tagrawla, tagrawla, tilelli teḥwaǧ lḥerma. Tagrawla, tagrawla, tilelli deg kullec i tella. Ata twalam-tt-id, ugar, qrib ahat 15 n ddqayeq, i ɣ-d-issefraḥ akka Ɛaziz, nettwali kiki s wudem icebḥen, Meksa, di tlata tezlatin ifazen, tamezwarut deg-sent d Masinisa agellid Imaziɣen, ahat netta i t-id-isneṭqen d amezwaru di ṣṣenf-agi n ccna, anwa ad d-yinin deg iseggasen n 70, ad d-hedren akkaki kra ɣef Masinisa d Yugurten d wiyaḍ, ɣas ulamma Yidir yudder-d Yugurten, Masinisa i tikkelt tamezwarut ad t-nwali, anaẓur yecban Meksa, ad t-id-yadder di tezlatin-is. Neɣ akka, Ɛaziz? Exactement, yekcem Masinisa, la vidéo-nni, il présente iman-is comme un chanteur engagé, donc il assume, di tazwara déjà il assume ccna-ines, ccna amḥaddi, voilà. Donc c'est ça, beaucoup de choses, ɣef annect-agi. Akka, d ṣṣeḥ, s tidet, Ɛaziz, Meksa d Muḥ Cerbi, win s-ittaken imeslayen, ils étaient en avance par rapport à leur temps, bdan déjà ad ttxentucen di l'héritage, di tigemmi, di le patrimoine-nneɣ, ruḥen skeflen-d akk ayen yellan di lɛwayed, ama anẓar, ama d Lunǧa, ama Zelgum, ama d Masinisa, mačči d yiwet i ɣ-d-fken tezlatin i ɣ-d-isseḥyan, i d-isbegnen ccbaḥa n umezruy d tigemmi-nneɣ. Tura ad nruḥ ad nuɣal arma d tadwilt-nni iɛeddan, Ɛaziz, aṭas i ɣ-d-innan yukan axir i d-tesdukklem kullec, xaṭer nebḍa-ten d iḥricen pour les besoins de l'émission-nneɣ, maca tura ad tt-id-nesɛeddi tura akken ma tella, a wi yufan nuɣal ɣur-s, nwala belli teffeɣ-d di taggara, neẓra melmi d-teffeɣ exactement, teffeɣ-d le 27 mars 77. Yeɛni muqlet la date, yeɛni muqel Meksa yecna lecɣal-nni di 77. Ad temmta kan, teffeɣ-d dima di tesgilt-nni Mosaïque i yellan gar iseggasen n 74 d 84 i tettwakkes mi d-yusa Mitterrand. Maca mi di tallit-nni n Giscard d'Estaing, bɣan ad xedmen télévision Fransa une mosaïque de chanteurs de toute nationalité, de toute immigration yellan di Fransa, xedmen-d mosaïque-agi, i sya ɣer da ttɛeddayen-d akkaki inaẓuren iqbayliyen yecban Meksa, Ǧamal Ɛellam, Sliman Ɛazem, Brahim Izri, ahat i sya ɣer zdat, Ɛaziz, ad t-id-isekfel akk, ad t-id-yerr s wudem-agi icebḥen. Neɣ akka, Ɛaziz? Exactement. Nekkni ad nexdem ayen i nezmer, surtout icnayen-agi iqdimen, ulac, ur sɛan ara aṭas les images. Nekkni ad s-yali nnerni le monde numérique, wakken ad nwali akk ayen i ḥemmlen. Wakken ad qqimen, xaṭer c'est très important ccɣel-agi. L'image tleɛɛeb le rôle aṭas, aṭas, notamment la vidéo. Akken ad qqimen i lebda. Ur ttɣiman ara kan i l'archive, amzun les papiers-nni, un papier journal neɣ ḥaǧa. Donc la vidéo ad teqqim i lebda. Surtout tura la nettawilat. Donc ixuṣṣ kan ciṭuḥ le travail. Donc nekkni aql-aɣ dagi, annect-agi. Akka, akka, ad nwali tura s wudem ikemlen, yemmden, yakk tasgilt-agi i yettwaxedmen di 77, 27 di meɣres, di tesgilt Mosaïque n tiliẓri FR3 i yesselḥay Jean-Michel Dermail, s tallelt n yiwen n uqbayli, ɣas ulamma ihedder tikwal s taɛrabt dinna, xaṭer d tagi d Fransa, akka i ɣ-tebɣa xtir d aɛraben, Ǧellul Beɣɣura, ad twalim comment même, gar tamawt, Meksa il était mal à l'aise. Mi bɣa ad t-id-iṣader s taɛrabt, ad twaliḍ deg wudem-is belli yettwaḥettem fell-as, malgré lui, il était mal à l'aise juste parce que y a un public, ilaq ad t-iqader. Ɛeslama Meksa. Allah yesselmek. Amek i telliḍ? Labas, i keččini? Jean-Michel, tu parles tellement bien arabe que maintenant j'ai parlé en kabyle avec Meksa. Oui, mais t'es un peu trop gentil. Mais alors, parle en kabyle, d'accord, mais je veux savoir ce que vous dites, hein, attention. D'accord. Tettmeslayeḍ taɛrabt? Cwiya. Kečč tettɣenniḍ dagi kan deg Bariz neɣ d acu? Non, ttɣenniɣ i Lezzayer. Lezzayer? Yeɛni tɣenni leɣnayat اللي تغنيهم، تغني بالقبايلية برك ولا تغني ساعة ساعة بالعربية؟ لا، نغني غير بالقبايلية. Taqbaylit kan. أنت عايش هنا، عايش في فرنسا وإلا في الجزائر؟ في الجزائر. الجزائر. وجيت من الجزائر الآن؟ تجول ولا جيت بعطلة؟ جيت باش نسجل 33 tours، 30 centimètres، وباش وعقب de passage لهنايا، donc نولي. في العادة تغني وحدك برك ولا عندك فرقة؟ عندي فرقة. بصح في الجزائر، ماشي هنايا، في الجزائر. في الجزائر. أيما نتمناو لك كل النجاح. شكرا، مكسا. Djelloul, Djelloul, tant que tu es avec Meksa, je voudrais que tu nous dises quelques paroles de cette chanson qui me paraît très, très jolie. J'ai pas compris, hélas, toutes les paroles, mais j'aimerais que pour tous les gens qui parlent le français, qui regardent cette émission, j'aimerais qu'on puisse dire quelques mots sur la chanson. Tu sais, je crois que Meksa en parlera beaucoup mieux que moi. Alors, je vais lui passer la parole. Alors, Meksa, على هذه الأغنية اللي غنيتها. Enfin, le sens de la chanson, c'est la fouille de la culture. C'est dans le but d'évoluer notre culture berbère. Et ça parle de la culture. De la culture d'une façon générale. Oui. C'est ça. Très bien. Maintenant, je crois qu'il va nous chanter une autre chanson. Isem-is ? Lunja. Le conte, c'est un conte. C'est la déesse Lunja. Il va nous raconter l'histoire de Lunja, qui est un conte qui est très connu en Kabylie, je crois. صحة، تفضل. Eh ben, nous l'applaudissons et nous l'écoutons. Kiki i Fransa si zik, tebɣa ad tessenṭeḍ Lmeɣreb Lɛarabi, i d-yesnulfan awal-agi, le Grand Maghreb arabe, ma tettaf ad imḥu laṣel-nneɣ, nekni neqqim s wayen akk ixedmen, akka inaẓuren iqdimen yecban Meksa d Yidir d Ǧamal Ɛellam ar tura. Tura, uqbel ad nruḥ ad tt-id-nwali tikkelt tis snat, amana s wudem yemmden, de façon complète. Ah, Ɛaziz yebɣa ad d-yini awal, Ɛaziz. Exactement. Ma d remarque di lḥaǧa, mi d-yuɣal tis snat tikkal l'émission-nni, Meksa, ad tfehmeḍ belli i Meksa yenna-yasen belli ur d-heddreɣ ara s taɛrabt. Voilà. Xaṭer ma terrem lwehhi, ajournaliste-nni ihder-as-id, ihder-d ciṭuḥ, ini-as ad nehder s tefransist, déjà Meksa ihder direct s tefransist. Netta yepose-as la question akken, yerra-yas-d direct s tefransist, donc Meksa yegra annect-agi deg uqerruy-is belli ur tettuɣal ara am tikkelt-nni iɛeddan akken. D'ailleurs, ihder-d direct s tefransist. D'ailleurs, les psychologues, les psychiatres, ad analyser mliḥ la vidéo, ad afen belli nezmer ad d-nessufeɣ aṭas n temsirin i sina, c'est-à-dire le choc, neɣ le déni identitaire qu'on nous impose. Taweksa n laṣel i bɣan ad ɣ-d-ḥettmen fell-aneɣ, ad tettwaliḍ à travers la vidéo-agi, am tu dois traduire. Tu vois, donc, annect-agi yakk, ilaq ad tefhem belli amennuɣ si zik i yella, dima di lḥers i nella, d ulaqrar lecɣal ad beddlen, ad dinna ad teddun, ad ibeddel uzekka-nneɣ, ilaq ad yili usirem. Yella win bɣa ad t-id-ternuḍ, a Ɛaziz? Oui, Meksa yerra lewhi ar ɣur-s. Donc, la vidéo-agi tis snat tesɛa mliḥ azal. Meksa dinna yeẓra ccɣel-agi nehder akkagi tura nekk yid-k, yeẓra-ten, iréagit. La preuve, Exactement. Parce que ayen i k-yecna Meksa d annect-agi, Meksa, am nekk, si tmurt n Leqbayel i ilul, maca yetturebba-d deg Waɛraben, di Blida, wigad Leqbayel i d-yetturebban di tmura n Waɛraben, ẓran acu, amek ad d-tiniḍ, acu i yeswa taweksa n laṣel neɣ le déni identitaire, ulac ugad i s-iḥussen ugar am wigad akka i d-irebban berra n tmurt n Leqbayel, yecban Meksa. D acu akka i t-yewwin, ula d Yidir, yetturebba-d di la Redoute, di le CND, yakk akkaki, wigad i d-yetturebban di tmura ur nelli ara d tamurt taqbaylit, berra ḥussen, ama di Alger, ama di Blida, ḥussen, isem-is, amek akka, laṣel bɣan ad t-kksen absolument, d acu akka i ten-yeǧǧan, wwin-d akk l'inspiration-nni-nsen, Ben Muḥemmed, Mǧahed Ḥamid, awi-ten yakk akka, yakk wigad i d-yetturebban en dehors de la Kabylie, Ǧennud Nurdin, Mennad, le chanteur, yakk, yakk, yakk ɣennan, ḥaca l'identité ɣennan, parce que uɣen-ten aṭas, aṭas, uɣen tiyita, nuɣ tiyita, tura atan kullec ad yettuɣal s amkan-is, nessaram ugar ad yili. Tura, ihi, ad nruḥ tura ad nwali, Ɛaziz, tavidyut-agi tis snat, mi d-tekfa tavidyut-agi tis snat, isya ad nemlil deg tezgilin i d-itteddun nniḍen, d isental nniḍen, ahat nezmer ad nuɣal ar Ɛaziz Akfadu, neɣ Ɛaziz lgrafist, ma yella yettunefk-aɣ ad d-yessufeɣ amaynut. Ihi, isya ar din, ad wen-d-iniɣ, qqimet ad twalim tavidyut-agi tis snat yettwaxedmen i tikkelt nniḍen, ass n 27 meɣres 77. Qqimet di talwit. Ataya, ataya tjellib, atay tekkat seg uhuggar, deg ubrid la d-ittiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-ittiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Tewwi-d akk yid-s lefnar. Tecɛel-it-id si ṣṣeḥra, tugad mraw ad inar. Ad tiwet f ayen teǧǧa, tewwi-d akk yid-s lefnar. Tecɛel-it-id si ṣṣeḥra, tugad mraw ad inar. Ad tiwet f ayen teǧǧa, agerruj i d-tewwi meqqer. Tbeddel talalit ass-a, atay, atay tekkat seg uhuggar, deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Adrar ibedd am teslit, yeẓḍa qacuc deg igenwan. Ayen akk nesɛa zik ifri, i tmira n wid ur nessen. Adrar ibedd am teslit, yeẓḍa qacuc deg igenwan. Ayen akk nesɛa zik ifri, i tmira n wid ur nessen. Mmi-s n Ǧerǧer yelli, yewwi-d lkenz ɣlayen. Ataya, ataya tjellib, atay tekkat seg uhuggar, deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Yefreḥ wegdud mi yesla, tban-d tlaba seg-sen. Yeẓẓel afus i tegrawla, idles-is ad yettwassen. Yefreḥ wegdud mi yesla, tban-d tlaba seg-sen. Yeẓẓel afus i tegrawla, idles-is ad yettwassen. Ass-n ad as-yeg tameɣra, tameɣra s yiḍebbalen. Ataya, ataya tjellib, atay tekkat seg uhuggar, deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Ataya, ataya tjellib, atay seg uhuggar, deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-tessiɣrif, tewwi-d akk yid-s lefnar. Tajellibt tamezwarut i yecna s imeslayen-ik, Meksa, neɣ akka? Imeslayen-iw, tajellibt, oui. Premier disque, ula d disque amenzu. CDA. CDA. Mi d-yekcem kan ɣer Fransa, mi d-yewweḍ kan ɣer Fransa, i t-yexdem, d disque amenzu anda yella aussi Massinissa, Asif Asif. Asif Asif. Donc, tajellibt, oui, c'était le titre phare du disque-nni. D yiwet n taɣect deg wagi bɣiɣ ad sneɛteɣ belli tamaziɣt tella di yal tama n tmurt n Tferka Ugafa. Idles amaziɣ yella di yal tama n tmurt n Tferka Ugafa, i wakken Imaziɣen ad sɛun ciṭ n tezmert ad as-inin mačči weḥd-neɣ yella kan di tmurt n Leqbayel, llan watmaten-nneɣ di yal tama, ama di la Libye, ama di Merruk, ama di Tunes, ama isem-is Taferka Ugafa s umata. Donc, tajellibt, c'est une caravane qui revient du Hoggar, i wakken ad ɣ-d-tesnat belli atan di tmurt-agi n Ṣṣeḥra, n Ssaḥel, d Imaziɣen arkelli, yernu ččuren d idles yesɛan azal d ameqqran. Ataya, ataya tjellibt, ataya, ataya tjellibt, atta tekka-d seg Uhuggar, deg ubrid la d-tessiɣrit, tewwi-d akk yid-s lefnar. Adrar ibedd am teslit, yeẓẓa aqacuc deg igenwan. Ayen nesɛa zik yeffer-it, i tmira n wid ur nessen, mmi-s n Ǧerǧer yelli-t, yewwi-d lkenz ɣlayen, et cetera. Tant que tu es avec Meksa, Je voudrais que tu nous dises quelques paroles de cette chanson qui me paraît très, très jolie. J'ai pas compris, hélas, toutes les paroles, mais j'aimerais que pour tous les gens qui parlent le français, qui regardent cette émission, j'aimerais qu'on puisse dire quelques mots sur la chanson. Tu sais, je crois que Meksa en parlera beaucoup mieux que moi. Alors, Meksa va nous dire. Je vais lui passer la parole. Alors, Meksa, على هذه الأغنية اللي غنيتها. Enfin, le sens de la chanson, c'est la fouille de la culture. C'est dans le but d'évoluer notre culture berbère. Et ça parle de la culture. De la culture d'une façon générale. Oui. Ah, c'est ça. Très bien. Maintenant, je crois qu'il va nous chanter une autre chanson. Isem-is ? Lunja. Le conte, c'est un conte. C'est la déesse Lunja. Il va nous raconter l'histoire de Lunja, qui est un conte qui est très connu en Kabylie, je crois. Saha, tfadel. Eh ben, nous l'applaudissons et nous l'écoutons. Ah, Lunja fell-am tewwi lmuja, Lunja, Lunja, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, Lunja fell-am tewwi lmuja, Lunja, Lunja, lɛeql-iw ur iruǧa. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef wallen yeɣli-d ṭṭlam. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef wallen yeɣli-d ṭṭlam. Ttxil-m kan sellek-iyi, teẓriḍ helkeɣ fell-am. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Idux lɛeql-iw yehmel, ata umeɣbun yerwi. A Lunǧa asif yeḥmel, ma zegreɣ-t ad iyi-yawi. Idux lɛeql-iw yehmel, ata umeɣbun yerwi. A Lunǧa asif yeḥmel, ma zegreɣ-t ad iyi-yawi. Ul-iw d kemm i iḥemmel, ad ḍelbeɣ deg-m lawi. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. A Lunǧa bniɣ-am axxam, lmeṣbaḥ d kemmini, ẓẓleɣ ɣef sserziɣ fell-am, d way d ṣṣwab d tmussni. A Lunǧa bniɣ-am axxam, lmeṣbaḥ d kemmini, ẓẓleɣ ɣef sserziɣ fell-am, d way d ṣṣwab d tmussni. Ma tugiḍ remleɣ di ṭṭlam, amuḍin ad inuni. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, a Lunǧa tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja. lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa. Ah a lunǧa fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa. Ah a lunǧa fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa. Merci Meksa pour cette très belle chanson. Merci et bravo encore. Ah a lunǧa fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa. Ah a lunǧa fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef allen yeɣli-d ṭṭlam. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef allen yeɣli-d ṭṭlam. Ttxil-m kan sellek-iyi, teẓriḍ helkeɣ fell-am. Ah a lunǧa fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa. Ah a lunǧa fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, lunǧa leɛqel-iw ur iruǧa.